My amazing people, no be small thing o. Una know say Yul Edochie, our pastor, when he talk say God call am according to am, nobody dey there o. He talk say he na Daddy G.O. Why the so-called side chick? He say na Mommy G.O. be that. But a lot of things come dey reach our hand o, as everything dey go on like this. The things wey come dey reach our hand, my people, no be small thing o. A lot of people dey talk say Daddy G.O., reason why e go open church na because of our beautiful Queen May Yul Edochie. Say e wan use am take make sure say e take captured our beautiful Queen May. Una know say a lot of people dey talk say Queen May Yul Edochie don move on, which we all know. She don move on, she don waka her own life o, she no want wahala for herself. Based on say things don get as e be for Yul Edochie, financially things don dey go down. Una know say woman, when person marry a good woman, and this woman pray for you, this woman dey intercede for you every now and then, things go begin dey work smoothly for you. And eventually, when you come leave this woman, you come think say the woman wey you wan go meet for outside better pass the one wey you get for house. Na that one dem dey call wahala go come burst, everywhere go come chelele. The grace wey dey follow Yul Edochie now come go down. Na im make am we come see am say Yul Edochie come put hand for many many things. E put hands for agent o, e put hands for film, e put hands for a lot of things. Later e come say okay, make e go into pastoral job. According to wetin people dey talk, e say if e dey do this one, e go dey come up talk about how to forgive, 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 so that Queen May go come reconsider him again, so that dem fit see the opportunity, dey find the money wey dem dey use to make dem for see use. According to the reason why chick man abi chicken, wetin dem dey call that one, side chick woman come meet Yul Edochie na because of the money wey she see. No be say marriage dey sweet side chick, na the money wey e see with Yul Edochie, and she never really understand say the money wey e dey with Yul Edochie then, na May Edochie be the source and the credit of the money. My amazing subscribers, I greet all of una according to time una take see this video. For my old and my new subscriber, Baba wey dey for heaven go dey bless una for me. Yul Edochie, when e don put hand for inside hot soup, when e no know what to do again, e can't go back, e can't move front, e can't move side, e can't move left. E no know how to go about it. E just say okay, make him just dey inside the mezebuze wey him by himself put himself, because nobody put am. At the end of the day, Judy Austin dey use e brain up and down take dey function. My people, una see this man Yul Edochie, e think say if he capture, if he manipulate our beautiful Queen May for where, with God on her side. And secondly, she's a very smart woman. Na im make am dey call am computer wizard. When you move a step, she already know what you are going to do. So this woman no be woman wey you fit swear with. No be woman wey you just sit down begin dey calculate wetin you wan do her. Before you move a step, she don go far, far, far behind you. Na im be wetin Yul Edochie face to understand. Na that one dey give dem heart attack up and down, say ah ah, upon many things wey dem don try take capture this woman, yet they cannot get her. Yet this woman is a movie train. My people, una know say Yul Edochie get a lot of children wey e dey watch am for the mezebuze wey e dey do with Judy Austin. Right now, Daniela don take am o. E don warn e papa make e stay clear from the way e dey do things to e mama. Make e just stay clear because im dey see everything. Una know say small pikin, e no be say dem no dey see wetin papa and mama dey go through, especially Daniela when e don grow, e don get sense, e don know A and Z, e don know B, the difference between them. E dey see e mama, wetin e mama dey go through. E know a lot say ah, na only e mama be their all, na im be their mama, na im be their papa, na im be their best of friend, na im be their everything. Na im make May Edochie no use e children take play at all. E make sure say she stand stand up to her feet. Make sure say she dey there for them financially, physically, morally, spiritually. She dey there for her children. See Yul Edochie wey don become something else for the media space, something else for everywhere. Even Yul Edochie colleagues, all of them don gbaga, they don run away because of wetin e dey do and the woman wey e go carry. My people, they say if you want to know wetin go kpai a man, try carry bad woman. Na that time you go know say the man sef no go last, e go kpai on time. But when you marry a good woman, in fact, away, things go work together for you. Ever since when Yul Edochie dey with May Edochie, we never know the lapses of Yul Edochie. We never know say na so Yul Edochie be, na so e get all this kind dirty and dubious character. At the end, when Yul meet side chick, meet Juju Ekwensu, the husband gbaba, when e meet am, things come begin something else for am. From Abuja to Enugu, from Enugu to we no come know. A lot of things just dey happen to our very actor Yul Edochie because of Juju Austin, and Juju Austin is not ready to let this man be. E no ready to let am go. E just hold am tight because e know say if e let this man go, na big disgrace to im own side. And e come be say Yul Edochie don buy market o. Market wey e buy na market wey e no fit go back until e kpai for inside the market. Una no see wahala wey e put himself? Wahala, wahala, they say e too plenty for everywhere o. Yul Edochie wey everybody love so far, everybody respect im personality. Dem like am to the way e take dey do things, the way e talk, the way e dey handle. But at this time, nko, Yul Edochie, nobody even see am, nobody even care whether im dey exist. Based on wetin e don put hand and leg, everybody don run leave am kitikiti. Dem don run leave am katakata. Una no see say wahala too plenty for this life? Ah, if man don miss am, e don miss am o. There is nothing on earth you can do again to bring it back the way it was. Na im be the main koko, na im be the main matter. My people, una see as this matter come be like this o. Yul Edochie don enter one chance. Daniela say, ah ah, im papa just dey for everywhere, dey disgrace im own self. No be mama o, no be even any of them, but for im own self anyhow. Unto say e don meet side chick, side chick, side chick. I, Juju Austin has really caused a lot to the Edochie. Not even Yul Edochie alone o, the Edochie family as a whole. But I don't even know why they just Pete Edochie, even our barrister, just keep mute on this matter. They no wan talk to fire and give am bombo to Juju Austin. They say the fear of Juju Austin, e don really sit down, cook Yul Edochie, use many things take blind the eye. Sotey Yul Edochie no dey see things again. Yul Edochie do anyhow, misbehave anyhow, answer her call anyhow, do as I do. He say, "Yes, ma." Na wow, na so dem dey see something. We just pray make Yul be delivered o from this captivity wey e put himself for all this wahala so wey dey come through e way. No be small thing, my people. E shock and e shockalize my bum bum. My amazing subscribers.